Bon dia, bon bini na nos prome programa di 2023 y nos ta cuminsa cu un programa cu ta bay yena bo awe. Nos ta papia di feng shui, nos tin nos ta hunto cu nos Reina Joe, nos a sinta Den su kurá akinan ku hopi vibrashon positivo i e ta bibin ku te pa nos, nos ta pensa kiko ta feng shui i kiko ku nos mes por hasi pa sa pa nos tin un aña 2023 hopi energia i positivo. Reina bon bini serka nos un biaha mas, mi ta adorá pa mi por papia ku bo, mi kende bo ta un hende hopi positivo, bo ta un hende ku hopi di konta, anto awe nos ta papia di feng shui. Masha danki y un feliz aña 2023 cu tur e bendicionnan, paz, salud, abundancia y prosperidad. Igualmente tambe pa bo televidente, oyente y di curason mi ta contento cu nos por combersa un rato. Sigur, y di un topico hopi interesante. Si, e ta un topico cu ta yuda tur, tur, tur hende. Si bo ta interesa pa haci un diferencia den bo bida, Si bo ta interesá pa bai dilanti den bida, si bo ta diferencia interesá pa yuda bo yunan i nan di mes tambe pa yuda bo pais, mi ta kere ku Feng Shui ta un bon èrmènt. Mi ta mir'é komo un èrmènt. Bo sa, e ta un konosementu antiguo di mas ku 4000 aña dokumentá, ke mi ta mas bieu, pero dokumentá e tin mas ku dos 4000 aña. E kos ta ku Feng Shui a kuminsá na India. Te ainda nan ta praktik'é na India, nan ta yam'é Vashru. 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 Anto na emperadornan chines a deskubrié. Anto ora nan a mira kiko bo por hasi pa bai dilanti, nan a tum'é hasi, nan ta bisa era bira un konosementu chines. Pero e rais no a kita ni e rais di India tampoko no ta di hopi diferente di loke bo ta haña den e Feng Shui awendia. Bo mester tene kidou si, pasobra nos ta praktiká Feng Shui klásiko, e original, ku a keda hasí konosí pa mundu dor di Lilian Tu, gran maestro Lilian Tu, serka ken ami a sertifiká. Anto e konosementu aki hopi hende, sigur merikanonan, A koe kambié na loke nan por komprondé. Pasobra ku mi bisa bo, por ehèmpel, pone algu kòrá e aña aki den bo oost pasobra e ta yuda bo, anto e ora ei bo ta bisa, Ta kiko e kense ku e por ta? Esei e ta reakshoná. Ta p'esei tambe foral merikanonan a hasiel e algu ku ta mas riba kon bo ta pone meubel, kon bo ta pone un mesa, ki bo ta pone na bo muraya. Mientras ke ta bai mas profundo, tur kos den bo bida por keda di feng shui. Anto no e bisa bo keda di feng shui ta un un manera energetiko, spiritual pa bo organisá bo bida. Tur, tur, tur kos, bo aparensia, bo manera ku bo ta kai sinta, tur eseinan ta kosnan ku bo por hasi komo parti di bo feng shui. Ora mi bisa kai sinta, por ehèmpel, tin un kos ku bo por saka den bo base ku bo pachi, bo por saka bo mihó direkshonnan. Kua ta mihó direkshon si mi ke amor den mi bida òf mi ke tene amor den mi bida? Kua ta mihó direkshon pa éksito i abundansia? Kua ta mihó direkshon pa mi siña? Te men, laga bisa sigur na trabou tambe, si bo ke tin éksito ku abundansia, e ora bo tin ku sa esei pa bo sinta na bo trabou, por ehèmpel, si por, ta tur kaminda bo por kambia posishon, pero tin otro kos ku bo por hasi, si, kere mi, bo ta Pone e ora ei e bo bo stul pa bo sinta den bo bon direkshon. Ku bo ta haña e energia di e direkshon ei. Bo ta haña e forsa di e direkshon ei. Ora hende wak bo nan ta mira bo den e energia ei. Pero kon bo ta haña sa e kosnan ei? Ta yuda bo ku mi ta kami aki. Kende bo tin ku bai eigenlijk serka un hende pa nan splika bo por ehèmpel kon pa bo sinta, manera bo ta bisa. Ami ta yam'é bo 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 karta básiko, bo karta natal básiko, bo datonan personal. I ta kos ta válido henter bo bida. I e ta konta pa kada kada hende ta diferente, no? Si. Pasobra bo naturalenan separeu ta. E ta basá riba bo dia, ora. Lugar di nansementu. Ke mi bo fecha ku bo ora di nansementu. Tin hende no sa na ora, ke mi ora bo por bai leu pa nan. Pero e hende ku sa tur su informashonnan, bo ta dun'é un èrmènt. Tur èrmènt e ta. Pero Reina, Feng Shui no ta un religion? No, ami ta katóliko. Mandi mi a splika bo ora ati, mi ta keda katóliko. Anke mi tin sierto kuestionamentu riba katolisismo, pero esei ta otro kos. Feng Shui ta un herment, mi ta bolbe bisa atrobe, e ta un filosofia di bida. Kon mi ta wak bida? Si mi no tin un manera di wak bida tambe ta bon, pero laga mi duna un ehèmpel. Hopi hende ta, nan tin pregunta. Dos pregunta mi ta haña mas tantu. Kon mi ta haña sèn ta promé? Anto kon mi ta haña un amor? Ta dos preguntanan ku tur hende tin. Anto di ami ta, hopi bes nan ta kere seka mi pasobra ami ta, mi ta bai gaña bo tampoko. Pasobra ku mi gaña bo mi ta lanta mal karma pa mi mes. Pero mi no ta, mi ta kuminsá ku bo, what about nos salú? So ku mi tin salú mi por gosa di sèn, mi por gosa di Si bo no tin di amor, salú, mi por ni amor, ni sèn. Nada, nada no ta benefisiá mi mas. Anto di mi ta kuminsá, what about salú? Hopi bes nan ta wòrdu ku nan salú, so nan laga dòkter pa nan da un pulchi pa nan guli. Ok. Ende mi ta sigui atendé kuné. Pero hende ku bisa, ey bèrdat salú ta importante, nos ta hasi ban, ban hasi tur tres pareu. Tòg? Pero bon por hasi sèn ku amor, Sèn, anto amor, bon tin anto. salú. Anto ora bo hasi bo salú, outoma ku bo ta salú, anto básikamente salú no solamente salú pa salú pa pa bo no sinti bo malu ni krekeche ni nada, pero salú ta trese tambe salú di bo sèn, salú di bo amor, salú di bo, bo komprende? Si bo ta basic sa bo a fortifiká bo salú en general, Tur otro kos tambe ta salú tòg? Anto hopi bia ora hende ta bisa bo ku nan no tin sèn, bo tin ku hasi nan situashon, nan skina finansiero salú. Korekto, si. Ke men asina bo tin ku mira e ta lógiko manera a programá nos tradishonalmente, pero ora bo komprondé E ta bira normal, anto kòrda bo tin sierto kustumbernan ku bo tin ku hasi di bo, no? Ke men, anto sierto kosnan ku ba lanta kuné ku bo tin legu mai nan, Legu mai nan. nan ta benefisiá bo. Bo hoor e? Ke men, asina e. Si. E hendenan por yega fásil serka bo, tur hende por yega fásil serka bo. Kon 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 bo ta trata ke si bo tin sufisiente espasio pa duna afsprak pa hende? Paso segun mi. Bo sa ki ta pret? E hende, mande nos tin e página riba Facebook, Feng Shui Reina. Si. E hende ku ta hasi mi pregunta riba e página, Kon mi ta hasi kiko? Mi mester kiko? Esei no ta bin serka mi. Sí. Esei mi a siña kaba. E hende ku ke bin serka mi ta presentá. Pasobra e ke akshon awor aki. E ta tuma mi na serio. Oke? Nos tin e página afei 2012. Ami a kuminsá praktiká Feng Shui na 1997. Ke mi, Hopi loke, tempu. sí. Pero loke mi ke bisa bo ta, E hendenan bo ta puntra ku mi tin sufisiente luga? E luga pasobra e hendenan no ta bini manera lo bo kere ku nan ta bini. Nan ta hasié. Ademas, hopi hende ta bin ku pensamentu di otro konosementu ku nan tin. Si bo aserká mi ku un konosementu, mi tin ku yuda bo kura djesei promé Pa bo kuminsá skucha mi. Nan ta tende mi sí, pero nan ta skucha mi. Anto, mi no tin niun, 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 niun nesesidat pa konvensé nun hende nada. Mi no tine. Si bo ta haña ku bo tin un kos den bo bida ku bo ke otro, bin serio serka mi. Pasobra mayoria hende ku ta bini ta pasobra nan tin un problema awowoki. Awor ke bo mester wòrdu solushoná. Anto, awor bo a biba kuarenta, sinkuenta aña Kontrali, bo ta konvensí ku bo sa tur kos na mundu. Ami sa nada. Ta siñando kada sekònde. Mi sa nada. Pero ku bo sa tur kos kaba, no bin serka mi. Pasobra bo ta tuma mi tempu ku bo no tin derechi riba dje. Anto, ora ku mi haña hende ku ta serio, bo ta mir'é mesora. Nan ta bin dirigí, nan ta hambrá. Nan ke sa mesora ki mi hasi, e hende ku ku bin diskutí ku mi, mi n konosé bo. Bo no ta paga no resibu di mi. Mi no ta dependé di bo. No bin tuma mi tempu. Pasobra bo ta strobando bo mes, no ami. Bo ta strobando bo mes. Anto mi ta haña tambe ku tin hopi kos nos a ripará, ami ku un otro hende ta hasiendo análisis di reakshonnan. Hopi hende ta so den soledat, nan ta kere bo tei pa nan kòmbersá ku bo, pa nan bin tuma bo tempu. No, no hasi e kos ei, pasobra no ta korekto si mi no konosé bo, nos no tin un relashon, bo por kana yega mi serka mi sin mas anto bo ke sierto kosnan. Pasobra ku bo kere kos ei, bo bo mester komprondé tambe ku pakiko mi ta bai konta bo sierto kosnan. Mi sa nada di bo. Un hende ta bin. Mi no sa nada di dje. Mi sa ki ta su signo, mi no sa kiko ta su elemento, mi no sa ki ta su direkshonnan, mi sa nada di bo. Ki mi tin ku hasi? Mi mester sèn awor. Ami di eksperensha mi sa ku kada bia ku mi ta tin mester sèn awor aki, mi mester a tuma sierto akshon pa mi haña sèn awor aki. Mi por yega serka no hende ni bai sinta den misa resa bisa Dios mand'é awoki. E ta sosodé asina. E ta tuma tempu. Manera mi ta bisa nan semper tambe, e momento ku bo hasi un kura di feng shui, e ta bo ta kuminsá kada kura ku kos ku bo hasi, kada akshon ku bo tuma, bo ta kuminsá aktivá energia. Basá riba loke mi no sa di bo, e por e por manifestá den nuebe sekònde, nuebe minüt, nuebe ora, nuebe dia, nuebe siman òf nuebe aña. Awor pakiko lo bo no hasi un kos awe, Valeska, pa aki dies aña bo ta bon? Pakiko lo bo no hasié? Bo comprende? E nan a custumá cu cos di cuminda rápido, cos rápido, anto di esey ta un obstáculo pa bo traha riba bo futuro. So bo mester sta riba bo futuro toch? Si mi bisa bo, por ehempel, bo yu ta bay scol, bo tin cu pone bo yu den un posicion den su camber, con e ta drumi, si bo ke p'e bira un mucha sabí of un mucha cu ta comprende les, so nos tur tin diferente nivel di inteligencia, pero Tin mucha bo por yuda nan. Bo tin ku hasi tal kos den kamber dje mucha. Mi no manda bo hasi nada ilegal, mi no manda bo hasi nada straño, pero bo tin ku hasi tal kos den mucha. Ai jo! Anto e ku mane buki. Mi ta bisa nan den kamber di kada mucha mester tin un kashi buki. E por ta un rèki chikito asina aki ku tres buki riba. Si bo ke pa bo yu ta sabí, mester tin un kos asina. Ano e bukinan ta bin ku e stof? Anto awor pa laga buki ku e stof pasobra ami tin masha hopi buki mes. Anto kere mi hopi ta bo e stof pasobra ta tur dia bo ta mishi ku nan anto sigur no tur luna anto por a di un ai pero nan ta ku e stof ku ta mal feng shui. Pero pakiko lo mi no pone un kos ku mi sa ku ta stimula mi mes inteligensia tambe? No ta bin mucha so pa mi tambe. Bo comprende? Pa mi keda alerta di konosementu, pa mi keda alerta ku tin kos ei for ku mi no sa. Valeska, bo ta realisá ku ami ku bo ta bai muri? Dia nos muri, nos ta bai muri. Anto por ta nos no sa ni un por shento, ni dies por shento di konosementu na mundu. Ta konta pa mi segun mi tin asina tantu kos interesante. Sikiera pa bo lesa tokante nan. Tantu konosementu ku Nos lo benefisiá di nan si nos tabata sa di nan. Anto por ta ta tin un momento den bo bida ku tabata prohibí bo lesa sierto kos, ku tabata prohibí bo di atendé ku sierto hende. Pero nos yega na un edat tòg ku nos mes por skohe tòg, ku nos mes por disidí kiko nos ke, kon nos ke, Pakiko nos ke to? Awo, si bo disidí hasi esei, anto bo ta ainda den e hendenan ku ta kontra ku bo ta sa mas kos i bira sabí. Pakiko bo ta bisa nan, Ey, mi ta lesa tal kos? Pakiko? Bo ta lesa den ketu. Anto si bo no tin buki, pero mi ta rekomendá tur hende, un bia mas, pa stimulá bo inteligensia, bo mester tin un par di buki pone rondoi bo. Si bo bo ta lesa riba e aparato chikí ku tur hende ta gana Tambe. Bo ta lesa, bo ta lesa, bo ta gana konosementu. E ta un un poder ku bo ta krea pa bo mes. Ora bo sa, konosementu ta poder, no? Ora bo sa sierto kos, bo ta bo por sali mesora for di e situashon ku bo ta, pero bo por manipulá e situashon si pasobra bo sa otro kos. Awor Reina, a punta awor si si Feng Shui ta religion. Feng Shui ta bruheria? Mi no sa kiko abo ta komprondé bai bruheria, pero kòrda bon ku nos tur, ami tambe, a keda programá ku asina bo hasi un kos ku ta manifestá un kos bon pa bo, ku e ta prohibí. Bo komprondé? Bo no tin mag. Si bo hasi, tuma kalke akshon ku e solo meta positivo, pasobra ami ta kere den karma tambe, por sierto mi a spesialisá den karma, den e konosementu ei, ami ta konvensí ku si mi hasi kos malu, malu ta bini pa mi. Ken bin mesora e ta bin sí. Te men, tur hende ku ta kere ku nan por bai hasi kos pa daña bida di otro ku tur esei, anto duna e nòmber ku abo a menshoná awor ei, ku ami no ta gusta usa, tur hende ku ta hasi esei, Ta nan ta úniko ku ta bai karga e konsekuensha. No esun ku nan hasié p'e, no esun ku nan hasié kuné. Mi sa esei tòg? Konosementu ta poder, pakiko lo mi hasié? Ami ta hasi kosnan positivo. Manifestashon bo ta hasiele pa bon. Si bo hasié pa malu, anto hopi hende ta hasié pa malu, pasobra e ta una bes bo sa kiko ki hasi, bo bo por us'é manera bo ke. Esun ku hasié pa malu ta e ta karga konsekuensha. Ademas bo por fortifiká bo mes tambe, bo mes, bo kurpa, bo mes personalmente kontra di tur energia malu ku ta bin bo direkshon. Mester un kos ku si bo sa ku tin kosnan ku ta malu, fortifiká bo mes. Anto bo ta hasi esei, por ehèmpel, sabiendo bo direkshonnan. Bo komprendé? Nan mi konta un kos. Na momentu, por ehèmpel, ku bo tin ku bai topa ku sierto hende ku bo sa ku no ke bo bon, sòru pa bo yega promé ku tur. Posishoná bo mes den bo posishon di forsa. Nan tin ku sinta otro kaminda e ora ei tòg. Pero bo kanega latu kaminda ta lo kaminda sobra bo tin ku kai sinta. Esei ta un ehèmpel, por ehèmpel. Bo komprendé? Anto ami, ami no tin miedu di e koi. Ami no tin miedu di esei pasobra mas konvensí, mas mas mi a komprondé karma, mas mi ta deseá e hende ku ta hasi kos malu pa otro hende, pa mi, sa pa ken, pa e haña loke ta di dje. Sí. Anto esei no ta loke ta pa mi, tòg? Sí. Pero karma no ta un kos negativo? So tin bia no ora bo òf mi a bisa segun mi hende ta usa karma komo algo negativo. Ke men di kidou ku karma. Kon mi tin ku wak karma? Mi sa ku kuidou ku karma ta negativo. Kuidou ku karma ta nifiká gewoon wak bo kaya, wak bo akshonnan I kòrda ku akshon ta trese reakshon. Ok. Pero ma m'a tende hopi hende na Kòrsou aki, sigur den politika, ta papia di karma, lubidando ku nan ta kreando nan mes karma. Pasobra pakiko bo ta rabia ku un hende a hasi un kos ora bo tambe a hasi? Ok? Karma ta simplemente akshon ku reakshon. Reakshon, korekto. Anto nos ta kreando karma konstant, no? Ami ku bo topa otro agradabel papia ku otro ta bon karma pa nos tur dos. Ta bon energia ku nos ta manda pa otro. Pero bo ta topa hopi hende, anto un bia mas konosementu, no edukashon ku skol, pero konosementu ta hunga un papel ora hende bisa sierto kosnan ku nan ta komprondé. Anto tambe e deseo di sa mas òf di sa bèrdat. So tin tin kos ku no ta bèrdat ku nan a programá nos kuné, ku nos ta kana kuné. Ami a traha masha duru pa limpia mi mes di hopi di e kosnan ei. Pasobra e no ta fásil si, bo tende? Pasobra bo ta biba den un sírkulo, bo ta biba den un grupo, bo ta biba den un komunidat kaminda hende ta hasi sierto kosnan. Si abo bai hasi otro kos, bo ta manda un energia otro kaminda, maske ta e bon energia pa bo mes, pero bo ta bai haña ku e otro hende ta reakshoná riba bo ku esfuerso pa stroba bo, ku esfuerso tambe pa nan sinti nan mes bon, pasobra, por ehèmpel, si mi disidí, por ehèmpel, ku entrante awe ta lila so mi ta bisti, nan ta mende, dikon bo ta bisti lila? Kiko ta lila? Pero nan no sa ki ta nifikashon, por ehèmpel, di lila den Feng Shui. Ku ta koló di zuidoost, ku ta koló di sèn, ku ta koló di abundansia. Bo komprendé? Ke mi ami masha tin i mi a siña mi yunan tambe, mi ta spera ku nan ta keda kòrda kada bia, no opiná riba loke bo no sa. Si bo no sa Hopi dikon un hende ta importante. si bo no sa dikon un hende ta hasi un kos, kon bo por tin e mihó opinion mas di Sí. Anto esei bo ta mira tur dia na Kòrsou aki no. Sí. Tur dia tin hende ku opinion riba tur kos, kiko ku kiko ku kiko. Anto, bo sa tin bes mi ta bisa nan, sigur ora nan a kuminsá Feng Shui ta un tópiko ku dor ku nan no sa kiko e ta. Mayoria hende ta kere ku ta religion, loke e no ta. Mayoria hende ta kere ta asina bo tin ku pone meubel den kas, loke e no ta. Nan no a buska pa sa mas. Nan a tende un hende papia. Anto nan ta reakshoná riba esei. Sí, sí. Anto mi ta mi ta haña, mi no ta diskutí tampoko hende ku bin diskutí ku mi riba Feng Shui. Mi a paga hopi sèn pa e kos akí, ma mi ta studia tur luna no. Tur luna mi ta hasiendo kurso ainda, pasobra e no ta kaba. Kòrda mi ta imigrante den mundu di Feng Shui. Mi no a lanta kuné. No, ma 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 muda bai den e bida den e mundu ei. Loke sí mi ta haña dushi pasá ku hopi kos ku nos bieunan tabata hasi ta igual ku feng shui. Sòru pa bo porta dilanti semper ta limpi, feng shui. Jangilie den kas, feng shui. Bo sa komo ke ben ke ben? Ta kosnan ku nos a nos a pèrdè pasobra nos no ta sa. Ademas ami ta konvensí ku hopi dje konosementu ku nos tin no solamente di Kòrsou pero di. E tur e gruponan étniko di kulturanan bieu tur ta meskos ku Feng Shui, pero kiko a pasa? E e hindunan ku e chinesnan a dokument'é, nan a skibié. Bo tin bukinan bieu ku ta konta bo di e kos ei. Anto anto esei ta kambia. Ke men pasobra naturalesa tampoko kambia. Nan a opservá e palabra Feng Shui, bientu ku awa. Nan a observa loke nos ta yama eb en vloed, kon awa ta bai bin, kon sombra ta kai riba serunan. Pues asina nan a kuminsá dokumentá, ok. Anto ta bisa mi ta bisa hende tambe si bo por lesa tokante dje tópiko, lesa tokante dje, pasobra e ta kambia bo mundu. Anto evitá e, mi mes ta outor di buki Feng Shui, pero evitá e hendenan ku a purba di kambi'é na nan loke nan ta komprondé. Bo kopo de? Sí. Pasobra ku mi bisa bo, si mi bisa bo por ehèmpel, no pone stul di metal einan kaminda bo a pone, kit'é feinan. Bo mester diskutí ku mi ku bo a kumpra e stul i bo a gust'é, bo tin ku puntra mi, dikon? Anto bo ta haña un splikashon ku nunka mas, ni maske kiko pasa, e stul di metal ei no ta bai einan. Ta bai einan. Bo kopo de? Pero tin hende mesora ke diskutí. Sí. Nan gusta manera e palabra ku mi rabia riba dje, diskutishon, mi rabia riba e palabra ei. Segun e palabra no ta ni eksistí. E ta ni eksistí, pero tin e ta bin ku, asina nan bisa tin sierto palabra mi sa ku ami ta kla no. Sí, sí. Bo comprende? Sí. Awor nos ta drenta 2023, tin kosnan ku nos por duna nos hendenan na kas ku ta wak e programa aki pa nan tene kuenta kuné e aña aki pa nan energia nan empoderá nan mes? Sigur ku mil amor. E nos ta kabando awor aki aña di tiger di awa. Kòrda ku e kalènder ku ta usa den Feng Shui, e kalènder lunar, dos kalènder ta usa den Feng Shui, kalènder lunar, kalènder solar. Un ta basá riba kon luna ta move, un ta basá kon riba solo ta move. Esun di solo, kalènder solar, e ta tur aña un fecha fiho, kuater di febrüari. Kuater di febrüari e aña nobo ta kuminsá, kalènder solar. Kalender lunar ta fluktua pasobra luna ta bai 28, 29 dia ke men tur luna ta mesun largu òf mesun kòrtiku. Anto e kalender lunar e aña aki nos ta kaba aña di tiger di awa drenta aña di konenchi di awa dia 22 di yanüari awor. Ke dia 22 di yanüari awor nos ta drenta e aña di konenchi di awa. Si, anto esei ta bai den paisnan ku ta selebrá Den grandi e ta un selebrashon di diesinku dia, no? Pasobra e kalenda ta lunar. Luna nobo ta un dia promé, dia 21 di yanüari. Anto di ta diesinku dia pa yega luna yen, anto ora ei esei tur e diesinku dia ta dia di selebrashon. Dia di selebrashon. Sí, selebrashonnan masha grandi mes, masha great. Kada dia tin un nifikashon. Bo komo de? Anto bo ta puntra kiko tu por hasi. Un di e kosnan ku mi ta rekomendá tur hende, sin importá bo edat, si bo tin hende grandi den bo famia, organisá den e temporada ei un dia ku bo ta bebe te serka nan. Bebe te ta simbolikamente un un eksperensia di kos bon, kos dushi, te ta dushi pa bebe ku tur eseinan. Anto hasié un kos un tiki grandi ku famia, bo ta bai ser ku hende grandi, bo ta Hasiele ta un kos masha positivo mes pa bo lanta e energia bon ku bo ke. Un otro kos ku bo ta hasi ta tur e kustumbernan di aña nobo di nos di promé di di 31 pa binti promé bo ta ripití nan dia di aña nobo lunar ku solar. Ke mi ami ta asina mi ta sigui. Ke bo ta kaba ku e aña nobo aki, bo ta kuminsá ku esun lunar solar. Esei mi ta sinti mas tantu awor aki si, no? Dor kuminsá e nifikashonnan. Mi ta sinti esei mas tantu. Anto e e astrologia, zodiak di Feng Shui, ku Feng Shui ta usa, e astrologia asiátiko, tambe ta 12 animal, kuminsando ku Djaka, toro, tiger, konenchi, dragon, kolebra, kabai, karné, makaku, gai, kachó ku porko. Anto, pues nos ta wòrdu aki esun di konenchi, nos ta bai drenta den dje. E aña di tiger tabata un aña hopi pisá. Pasobra tiger ta un animal hopi agresivo. Anto, bo ta ripará e energia ku tabatin tambe, no? Tabata un energia hopi pisá. Awor ki di konenchi, konenchi ta un animal pret, dushi, e ta un animal hopi diplomátiko, pero tambe e tin su mal karakterístikanan tambe ku bo tin ku tene kuenta kuné. Ok. Anto un di e kosnan ku bo tin bisa tur hende ku tin nan porta di kas den Zuid e aña aki, nan por spera un bon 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 aña. Bo comprende? Si bo mester sa, a todo kos, bo mester sa bo porta prinsipal ki direkshon e ta. Zuid ta direkshon di fama, bon nòmber, rekonosementu, outoridat. Men si bo ta un hende ku ke bira famoso e aña aki ta un bon aña pasobra bo tin e energia ku bo di henter e universo pa bo por traha pa bira famoso, pa traha un bon nòmber keseinan. Si bo ta un hende ku ke un trabou, chèns ta grandi si bo hasi kosnan korekto, si bo tin e aktitut korekto tambe, pasobra buska trabou no ta e kos. Kon karga e trabou? E ora ei a nort ta bon e aña aki. Tremendo. Ki ta a nort? Nort, direkshon nort. Direkshon nort, si. Ta tremendo. Ke men ese. Ke si bo porta ta direkshon nort of. No, si bo porta direkshon nort, pero si bo porta no ta, bo ta aktivá e direkshon. Ah, ok. Bo comprende? Ke men esei tambe ta kos tan bon ku tin. Di otro banda, e direkshon, por ehèmpel, ku ta nort-west, ku ta e direkshon pa di hende hòmber, E direkshon di haña hende pa yuda bo, anto e direkshon pa biaha hopi, un direkshon ku bo tin konstant aktivá pa hende pa yuda bo, anto pa biaha. E aña aki e ta fatal, pasobra ta un direkshon ku bo tin ku hasi hopi kura p'e, bo tin ku hasi hopi kos p'e, anto protehá bo mes tambe kontra dje energia so ku bo ta aktivá pa hende yuda bo, pa hende no yuda bo tambe dor ku e aña aki. E di e energia ta roba eseinan. Asina nos por sigui. Anto den mi buki mi tene skibí tambe no, e buki di aña di konenchi di awa, den dje tambe bo ta haña informashon. Anto bo buki unda ta disponibel? Via mi. Siga serka bo mes. Aha. Anto riba Facebook tambe nos tin e page Feng Shui Reina, einan tambe, anto nos einan tambe tin un otro website, un link Caminda tambe bo por busca. Awor Reina por ultimo, con nos hendenan por yega cerca bo? Cana yega bo cas, traha un afspraak, unda ta traha afspraak? Bo sa, mi ta mi ta sali hopi, mi ta topa hopi hende, tur hende ta papia cu mi, cu mi ta mi ta mi ta con ta bisa, si ta basa riba mi signo cu mi caracteristicanan tambe, mi ta kere cu mi ta un hende facil, accesibel, sin embargo, Djis pa rasoná organisatorio. Si bo kana bin serka mi, bisa mi, Kon mi ta haña amor? Mi sa nada di bo. Mi sa ki, mi sa ki ta bo signo. Bo tin ku konosé mi promé. No, mi tin ku haña datonan básiko di bo. Bo, bo konosé, bo, pa mi sa bo signo, bo elemento, bo grupo di aliado, bo sírkulo. Tur kosnan ku si mi no sa nan, mi por kontestá. Esun ku kontestá bo un kos mesora tuma bo hasi. Kòrda esei. Bo yega sa ku un hende puntra un kos asina, enton bo e sa nada di bo, e ta tuma bo hasi. Asta ke ta un psychic ke por sinti sierto kosnan, ainda ke no sa mas sa ta imposigi. No lubida esei tambe. So tin hende ta pensa bo ta psychic, bo mester sa mi kosnan. Pero Hopi bia bo no sa di unda e informashon ta biniendo. Sí. Bo komprendé? Un hende ta presentá, e ta bisa bo un kos, kiko bo sinti bo tin ku kuestioná. Pasobra mi no sa ta dikon mi a sinti e kos ei. Bo mester kombersá. Kiba ku hende yega kontestá bo, tuma e tuma bo hasi. Kòrda esei. Sí. Pero riba via Facebook, Via Facebook nos nan tin e por bira link, kontakto sí, ku nos tin e bo. link. Anto tur djadumingu atardi nos tin nos ora di kuater pa mitar di seis. Ku si tin hende pa lesa nos ta lesa, si no tin hende pa lesa nos ta papia feng shui. Anto e kos a bira komo tin un grupo di hende ta bin pa feng shui. Pa feng shui. Semper, semper bo por, na mi bisa bo atrobe, enan ku riba kon ku nan topa bo ta puntra bo yen kos, no ta hende ku ta sigui, ni ta ni ta hende ku ta kla. Nan no ta kla seti kos. Pero e hende ku ta kla, e ta hasi wega, e ta bin ta sede ku bo tambe, bo por hasi wega, abo no por hasi wega kuné. Bo koba de? Reina, interesante papia ku bo. Mi ta kere nos ta drenta un tantu mihó manera pa nos drenta 2023 ku e palabranan positivo di bo ki bo sa pa empoderá hende, energia, Hopi importante. sí, pa hende komprondé i pa bo bus buska pa sa, no? Manera bo ta bisa, mi no por wak plaka i amor, No. pero mi tin Bo ku tin wak ku wak e salú. tambe, Bo pero tin no ku wak wak e e, so. pero bo mester Kuminsá den ku salú. salú, Bo mester semper. semper kuminsá ku salú. Ken e triángulo ai bo por laga e salú Sí, afó. kuminsá ku salú paso. Sí. Valeska, Salú ta e kos di mas presioso ku bo por tin. Si bo no tin salú, bo no ta sirbi pa nada ni pa bo mes. Ya, nos ta bai den un, nos ta bai 2023 den grandi. Den grandi. E programa aki tambe. E programa aki tambe, nos ta bai den grandi. Ta p'esei mes nos ta habri nos programa e aña aki ku Reina. Pasobra nos tin hopi kos positivo. E programa aki Reina ta un programa positivo, pero e aña aki mi ta kere ta bai ta mas positivo ku nunka. Mi ke bisa un kos, nos ta kabando awor aki periodo ocho, tin e ta mara un periodo di binti aña, bo sinta periodo nuebe, anto bo sa ki ta positivo periodo nuebe? Ta periodo pa hende muhé di edat medio. Ke men keda pendiente. No, mi keda deci. Yo keda pendiente. Muhénan tur mester ta positivo, pasobra e energia ta bai bira pro hende muhé. Ok, nos a keda pendiente deci. Reina, mi ta gradisi bo pa comparti cu nos. Y danki na nos hendenan na cas pa sigui di otro programa di Djasabra. Y nos ta bai manera Reina ta bai yendo, nos ta bai positivo. Engrandece bo conocemento, busca pa sa, puntra dicon. Anto keda pendiente, nos tin programanan positivo so den 2023. Danki, te otro siman. Danki pa tende.